Rachunek. Zapraszamy usiąść z nami. Zuzanna Mrozikowa zgodziła się dalej poprowadzić rozmowę z Benediktasem Januszkiewiczusem, więc jeśli będą mieli też Państwo pytania, to myślę, że w którymś momencie możemy się włączyć. Zapraszamy. Raz. To witam jeszcze raz serdecznie. Może ktoś doszedł, więc jeszcze raz witamy wszystkich na spotkaniu, kolejnym spotkaniu Wschodniego Ekspresu. Bardzo się cieszę, że nasze drogi z Benasem skrzyżowały się w tym mieście. Krzyżują się od lat w różnych miejscach na Litwie i w różnych miejscach w Polsce, ale po raz pierwszy tutaj. Benas jest w Lublinie po raz pierwszy w życiu, ja jestem po raz kolejny. No i chciałabym troszeczkę szerzej pokazać Wam tego naszego gościa, nie tylko poprzez wystawę, którą możecie Państwo oglądać, ale również jak gdyby zarysować taką panoramę jego bardzo takiej szerokiej działalności. Benas jest poetą, jest prozaikiem, jest tłumaczem, jest też animatorem kultury, jest inicjatorem bardzo wielu takich inicjatyw w świecie literackim na Litwie. Na przykład jest pomysłodawcą takiego portalu tekstów literackich Tekstej LT. Jest też dokumentalistą i archiwistą wydarzeń literackich, za którą zresztą tą działalność swoją dokumentalistyczną, że tak powiem, otrzymał w zeszłym roku nagrodę Przyjaciel Roku od Stowarzyszenia Wydawców Litewskich. Zostało to docenione i jest generalnie w tej chwili dla naszego gościa czymś bardzo, bardzo ważnym. Jest autorem kilkunastu tomików, tłumaczony na wiele języków. W jego twórczości są też właśnie inne tomiki poezji konkretnej, wizualnej, ale też jest to taka twórczość bardziej tradycyjna, troszkę barokowa, bardzo często oparta na koncepcie. Właściwie wszystkie wiersze Benasa opierają się na jakimś pomyśle, na jakimś koncepcie i mnie na przykład zaciekawiło, czy Benas zawsze był taki pomysłowy, czy jako dziecko też miał takie pomysły, czy to jest jakaś taka jego natura? Skąd właśnie to zamiłowanie do konceptu? I teraz go o to zapytam. Benai, aš apie tavo artų visada buvai toks sumainis. Turbūt pamiršau pasisveikinti, tai pasakysiu sveiki bičiuliai. Przepraszam, chyba zapomniałem się przywitać, więc teraz się witam. Witajcie przyjaciele. Čia gal nebus toks visai tiesioginis atsakymas, bet noriu tiesiog tokią mažą nutikimą papasakoti. Może to nie będzie taka odpowiedź zupełnie wprost, nie będzie to odpowiedź wprost, ale chciałbym przywołać tutaj pewną historię. Na, kai man buvo 10 metų, aš lankiau šachmatų būrelį ir vieną kartą kaip tik eidamas į būrelį. Kiedy miałem 10 lat, chodziłem na kółko szachowe i pewnego razu na kółku szachowym, Žodžiu, eidamas gatve į tą būrelį, aš pats su savimi diskutavau apie šachmatų pasaulio čempiono Tigrano Petrosiano partiją, neatsimenu su kuo, bet žodžiu, aš ją karštai su savimi aptarinėjau. I pewnego dnia, kiedy szedłem właśnie na to kółko szachowe, sam ze sobą rozmawiałem, omawiałem, dyskutowałem na temat jednej partii. Petrosiano. Petrosiano. Armėnas. Tak, przepraszam, no nie chodziłam na kółko szachowe, Tigran więc Petrosian. o mistrzu szachowym Petrosianie. Nes aš buvau neseniai įsigijęs, kaip buvo išėjusi knyga Rinktinės pasaulio čempionų partijos. Ponieważ niedawno, tuż przedtem wyszła książka pod tytułem Rinktinės pasaulio čempionų partijos. Wybrane partie mistrzów szachowych. Ir žodžiu, nežinau, kaip viskas būtų susiklostę, bet pro šalį ėjo vyriškis, pamatė visą tai, kaip aš kalbuosi ir taip paklaikęs į mane pažvelgė, kad aš nuo to laiko tiesiog su savimi nebesikalbėjau. Więc
I kiedy tak gorliwie i gorąco Benas szedł ulicą i omawiał ze sobą tą partię, to jakiś przechodzień popatrzył na niego takim przerażonym, znaczącym spojrzeniem. I od tego czasu już ze sobą chodząc nie dyskutuje. Taip, bet prieš kelis mėnesius vėl pradėjau su savimi kalbėti. A, nie, przepraszam, nie, to przez jakiś czas tylko nie rozmawiał ze sobą chodząc ulicą, ale potem wrócił do tego zwyczaju. Przez kilka miesięcy. Čia 40 su virš metų nesikalbėjau, žodžiu. Dabar tik tai pradėjau kalbėtis prieš kelis mėnesius. Przepraszam Państwa, źle zrozumiałam. Czyli przez kilkadziesiąt lat nie gadał ze sobą, zaczął kilka miesięcy temu znów ze sobą dyskutować na głos. Tai aš nesu kažkoks šachmatininkas, bet, žodžiu, visokių per gyvenimą prisirinkau tokių patirčių po truputį ir va, tai praverčia poezijai, literatūroje. Więc nie jestem bardzo pomysłowy, ale wszystkie doświadczenia moje życiowe w jakiś sposób się potem odbijają i wracają w postaci moich wierszy, odbijają się w mojej twórczości. Gierej, Benej, až vieno eilėraščio nėra parodoj, o aš noriu jį parodyti jums, nes mes su Benu labai ilgiai kalbėjom apie tokią trumpiausią eilėraštį, kuri atrodo kai labai gražus toks lapas. Czyli to jest taki najkrótszy wiersz Benasa Januszewiczusa, dogłębnie przeanalizowany. Przetłumaczyłam to pierwotnie jako najkrótszy wiersz po interpretacji. Ale Benas bardzo długo dyskutował ze mną na ten temat, że nie może być po interpretacji, bo to jest inny moment procesu analizy. Chodzi mu o krytykę, o analizę, o rozbieranie na części pierwsze. I w trakcie właśnie naszej dyskusji na temat przekładu tego najkrótszego wiersza dowiedziałam się, jaki jest pogląd naszego gościa na temat krytyki literackiej, omawiania utworów literackich. Zacytuję z naszej korespondencji. W grafice zatytułowanej Najkrótszy wiersz Benediktasa Januszewiczusa, dogłębnie przeanalizowany, zawarłem swój sceptyczny stosunek do omawiania, analizowania, rozkładania na części pierwsze utworów literackich, generalnie do krytyki literackiej. Moim zdaniem dobry utwór jest jakby żywą istotą, a to znaczy, że kiedy go ćwiartujemy, kawałkujemy, to tak jak w wypadku żywej istoty uśmiercamy go. Dlatego nie zagłębiam się w analizy, lecz filmuję wystąpienia autorów. Jestem ciekawa, czy poeta zawsze miał takie poglądy radykalne na ten temat i chcę go o to zapytać. Benai tu visada turėjai tokius radikalus žiūrėjimo taškas į šitą, kad nereikia analizuoti eilėraščių. Ne visada, bet jau labai seniai aš turiu. Nie zawsze, ale już od dawna. Aš pats rašiau recenzijas kažkada ir gana bjaures, bet paskui ilgainiui supranti, kad gal galima be šito apsieiti. Sam pisałem recenzje innych utworów, nawet dosyć długie i straszne, a w pewnym momencie zrozumiałam, że jest to coś, bez czego można się obyć. Čia šitą labai trumpai tiesiog pakomentuočiau, kad mano požiūris yra, kad eilėraštis irgi gali būti gyva būtybė ir ar tu žmogus supjaustys į dalis, ar eilėraštis jau po to nebebus gyvas. Więc jeszcze to raz powtórzę, że wiersz jest jak żywa istota i jeśli go się pokroi, to przestaje istnieć. Ir dėl to aš vietoj recenzijų užsiimu kitą veiklą, tai pavyzdžiui filmuoju, nes tiesiog man atrodo, kad jeigu žmogus pamatai autorių skaitantį savo kūrinį, tai vis dėlto daugiau patiri, negu kad perskaitęs recenziją ir nesusitikęs su to kūriniu.
I wydaje mi się, że dlatego filmuję właśnie spotkania autorskie, festiwale i szczególnie zwracam uwagę w tych dokumentach właśnie na wystąpienia, na osobę autora czytającego swoje wiersze, tak żeby ci, którzy potem to oglądają, mieli rzeczywiście kontakt z tym autorem, z tym utworem, taki bezpośredni, a nie przez cudze teksty, cudze opinie czy jakieś opisy. Žodžiu, autorius ir jo kūrinys, sakykime, autorius skaitantis savo tekstą man yra daug svarbiau negu kad recenzijos. Ir recenzijos aš net neskaitau niekada. I po prostu autor czytający tekst jest dla mnie ważniejszy niż recenzja tego tekstu. Dobrze. Chciałam się, mówiąc o biografii Benassa, nie doszłam do takiego bardzo ważnego, przełomowego wydarzenia w jego życiu, mianowicie do przeprowadzki z Wilna na wieś w rejonie oniksztyńskim. Chciałam powiedzieć, że Benass jest rodowitym wilnianinem z dziada pradziada. I ta przeprowadzka jego była takim dużym zaskoczeniem, że się, nie mając doświadczenia jako rolnik i człowiek wsi, odważył i wyprowadził na dosyć taką, na pustkowie. Chciałam go spytać o przyczyny tej decyzji i może jakąś historię związaną z przeniesieniem się z dużego miasta, które tętni życiem kulturalnym, na prowincję litewską. Benai, tai aš pasakiau apie kokia buvo priežastis šito sprendimo ir koks buvo tavo susitikimas su kaimu, pirmas susitikimas su kaimu. Na, sunku pasakyti. Čia, šiaip persikraustėm tai tiesiog iš tokio ieškojimo išgyventi kaip. Więc przyczyna była ekonomiczna. Właściwie wyprowadziłem się na wieś po to, żeby znaleźć jakiś sposób na przeżycie ekonomiczne, rozwiązanie swojej sytuacji życiowej. Tai buvo aišku, kad aš neužsidirbsi dirbdamas kaimo darbus, bet mes tiesiog manėm, kad kažkaip kombinuotai, mišriai, kažkur uždirbant ar šiek tiek, vat, kaip aš dabar vis tiek kažkiek filmuoju, kažkiek ten tą, nu, žodžiu, vat, tokiais įvairiais būdais pamėginti pragyventi ten. Oczywiście nie zamierzałem pracować jako rolnik i żyć z ziemi, ale wydawało nam się, że życie na wsi jest tańsze i że wtedy właśnie będziemy mogli swobodnie zszywać różne takie dziedziny twórczości naszej, czy filmowanie, czy pisanie, czy właśnie inne aktywności. Na ir, o kitas dalykas, kad mes vis tiek jau buvome tą sodybą įsigiję su žmona ir gana taip supratom, kad tai labai vargina tas važiavimas iš Vilniaus į miestą, savaitgalį ir tada ten nuvažiuoji kažką bandai padaryti, ten pervargsti, grįžti, kol vėl paskui tas ir supratom, kad tas plėšimasis labai daug atima laiko, jėgų ir nusprendėm pamėginti tiesiog persikelti ir ten kažką pakeisti. Chodziło też o ekonomię czasu, że mieliśmy, już razem z żoną kupiłem właśnie siedlisko na wsi i podróże z miasta do siedliska w tą i z powrotem zabierały bardzo dużo czasu, były skomplikowane. Wydawało się, że wybór jednego z tych miejsc jest nieunikniony i wybraliśmy wieś. Ir vat vienas dar sakinys, kad jau 10 metų, žodžiu, aš ten gyvenu ir nežinau, kiek ten tapau kaimiečiu ar ne, bet save laikau miestiečių kaime. Okej. Chciałem jeszcze powiedzieć jedno zdanie, że mieszkam już na wsi od 10 lat, a siebie uważam za mieszczucha na wsi. Ale to wydarzenie, chciałam, żeby Benass o tym opowiedział, dlatego że ono ma też konsekwencje literackie, ma wpływ na to, o czym i jak pisze. Już o tym mówił troszeczkę przy wystawie, prawda, że się zbliżył ku minimalizmowi, ale to chyba nie jest jedyny wpływ. Aš dabar sakiau, kad tas nauja gyvenimo vieta turi įtaką į tavo kūrybą. Ir gal, manau, pasakysiu apie paukščių gyvūnų filmavimą ir galim tada perskaityti vieną iš eilėraščių, pavyzdžiui, apie gyvūnus labus. Gerai?
Po przeprowadzce na wieś tematem poezji, twórczości Benassa stała się przyroda. Ponieważ tutaj mieliśmy przykłady poezji wizualnej, bardzo zależy mi i poecie, żeby pokazać też inne wiersze, takie bardziej tradycyjne, to po tym wstępie o wsi, o tym, że Benass filmuje bardzo dużo ptaków, filmuje bardzo dużo roślin, filmuje i robi zdjęcia przyrodnicze, to również pisze wiersze przyrodnicze. Ja je tak przynajmniej nazywam, że jest to taki etap w twórczości Benassa Janusiewicusa, który nazywam przyrodniczym. Powstaje bardzo dużo wierszy przyrodniczych. I teraz chcemy taki jeden wiersz przeczytać Państwu. Papuasinis pelėdinis lėlys atrodo kaip sausas lapas, lengvabūdiškai parpiantis dienos vidury. Nubudęs filipininis lapapilvis apsimeta žalių lapų. Drugys Europyje metiko liodina, vos suglaudęs sparnus pavirsta susisukusių pernykščių lapų. Venesuelinė Amazonė pritupia ant šakos ir apsimeta žalių lapų. Surinamo ragotojai varlė apdrypso miško paklotėje, tykodama grobio vaizduoja nusibaigusi lapą. Maldininkas Choredodis Rombikolis apsimeta vėjo supuojamų žalių lapų. Mūsiškio voro kryžiuočio giminaitis Poltis Ydė dedasi kritusių, bet tinkliai strigusių lapų. Siauragalvė mamba svajingai žvelgia į tolį, apsimeta žalių lapų. Šliužas Atokaroforaus bitentakuliatus velkasi iš lėto, tarsi nuo kojų nusivaręs gyslotas lapas. Šungalvis Mauglys net ir klaikiai tingėdamas susirango medyje, apsimeta žalių lapų. Tuo tarpu žiogas Horotipus Osūriai, kaip beje ir jo kolegos Tistelė Raflezija ar Orofus Teseliatus, šokuoja savo keliu, vilkėdamas nukritusio lapo kostiumą. Žalioji kaliptomena šlamšia figas, apsimeta žalių lapų. Kai kurios nykštukinių chameleonų rūšis, pavyzdžiui, brukėzija nana, iki šių dienų sėkmingai slapstėsi tarp nugeibusių lapų, bet galiausiai mokslinčiai užtiko ir jas. Straubliuočio būrio vabzdys Fanta akutas tapteli, apsimeta žalių lapų. Ramų tramutėlė daugiaspyglė lapžuvė plūdurėje vandenį tarsi lapas, atlikęs didžiosius gyvenimo darbus. Kad ir kaip sėkmingai maskuotųsi visa ši chebrytė, žmogus gali ją sunaikinti nė nepastebėjęs. Paszczak Pałpaski, drzemiąc beztrosko w ciągu dnia, wygląda jak suchy liść. Liściec jesienny budzi się i udaje, że jest zielonym liściem. Motyl Uropia meticulodina składa skrzydła i zamienia się w zrulowany zeszłoroczny liść. Amazonka modrobrewa sfruwa na gałąź i udaje, że jest zielonym liściem. Rogatka i Tania, czyhając na zdobycz, zagrzebuje się w ściółce leśnej i podszywa się pod opadłe liście. Modliszka Choredodis rombiculis udaje, że jest zielonym liściem, który kołysze się na wietrze. Polis Ide, krewny naszego krzyżaka, udaje, że jest liściem, który spadając z drzewa utknął w sieci pająka. Mamba pospolita zamglonym wzrokiem patrzy w dal, udając zielony listek. Zmęczony drogą ślimak Atoractophorus wygląda jak gnijący żylasty liść. Nawet niesamowicie leniwy boa psiogłowy owija się wokół konarów i udaje, że jest zielonym liściem. Natomiast konik polny Horotypus saususerej, podobnie jak jego pobratymcy, oddala się skocznie w przebraniu jesiennego liścia. Nosoczub szmaragdowy wyżera miąższ fig, udając zielony liść. Niektóre gatunki mniejszych kameleonów, na przykład Brookezja nana, do niedawna z powodzeniem ukrywały się wśród liści poszycia. W końcu jednak naukowcy także je znaleźli.
Pluskwiak symfanta acuta zastyka w bezruchu i udaje, że jest zielonym liściem. Ryba turbot powoli opada na dno, niczym spokojny, spełniony liść. Jednak jak doskonale by się nie zamaskowały, człowiek może je zniszczyć i nawet tego nie zauważyć. Benei norėjau paklausti, ar šitas eilėraštis yra tik apie gamtą. Chciałam zapytać poety, czy ten wiersz jest tylko o przyrodzie. Nu, nežinau, man buvo svarbiausia ta gamtos naikinimo problema ir aš va, tiesmukai taip galia ir pasakau, ir yra keletas kitų tų eilėraščių, kurie baigėsi panašiai, tai kad žmogus vis tiek vat, naikina ir tiek. Tai, nes aš jau nežinau, ar tai įmanoma sustabdyti, nes nėra tokios turbūt galimybės. Więc przede wszystkim tutaj chodziło mi o ochronę przyrody, o zagrożenie różnych gatunków i że nie jest to jedyny wiersz, który poświęciłem właśnie tej sprawie i że szczegółowo tutaj właśnie te wiersze mają podobną strukturę i kończą się właśnie tym, że jest takie zagrożenie, że przyroda jest zagrożona. O, Darnorjeł. Chciałam też się dowiedzieć czegoś z życia na wsi, właśnie o spotkaniu poety, jakimś niesamowitym spotkaniu poety z przyrodą, tam gdzie zamieszkał. Tu gali man pasakoti, kažkokį savo įstabiausią susitikimą su gamta, su gyvūnu arba kaip persikėlė į kaimą. Na tai visą laiką man nuostabu yra sužinoti ar pamatyti kokią nors naują rūšį, ar paukštį, ar augalą. Zawsze czymś niezwykłym jest zobaczenie nowego ptaka, nowej rośliny, czegoś, czego się wcześniej nie widziało. Na ir mes, kai su žmona įsigijome sodybą, tiesiog atvažiavome į ją, tai buvo pats pirmas kartas. Kiedy zakupiłem razem z żoną to siedlisko i przyjechaliśmy tam po raz pierwszy. Aš vos išlipęs iš automobilio pamačiau šalia žydinčias orchidėjas, tai buvo gegūnės. I pojechaliśmy tam po raz pierwszy, otworzyłem drzwi od samochodu, wysiadłem i pierwszą istotą, którą zobaczyłem, to była orchidea. Tai, žodžiu, ten dvi rūšis gegūnių ir tuo metu buvo tik tai dvi rūšis, dabar jau 6, nes, aš kaip minėjau, ten nelabai kažką, ten stengiuosi kuo mažiau naikinti gamtą ir toks rezultatas. Pierwotnie w tym naszym siedlisku były 2 gatunki orchidei, takie jakieś polne gatunki, nie wiem jak po polsku się orchidea nazywa, te polne gatunki, ale ponieważ Benas bardzo dba o to, żeby żadna z tych istot nie wyginęła na jego siedlisku, to jest tych gatunków roślin coraz więcej. 6. Teraz już jest, jeżeli chodzi o te orchideę, to jest 6. Bet tai buvo stebuklas būtent todėl, kad aš niekada iki tol nebuvau matęs iš vis savo akise tų Lietuvoje augančių orchidėjų, ten gegūnios, tai man atrodo kukulka ir vadinasi. Oi, nežinau tiksliai. Nu, tai va, niekada nebuvau matęs ir staiga, va, štai išlipi, paeini porą metrų ir va, tau po kojom žydį, viena iš jų buvo raudonoje knygoje, po to ją pašalino, nes nusprendė, kad jų pakanka jau dabar Lietuvoje, o kita buvo tokia dažnesnė, baltijinė gegūnė ir raudonoji gegūnė, 2 rūšis buvo. Tai va čia ir było nuostabu, kad va, kai tu pamatai kažką, apie ką esi tik girdėjęs. Więc to było dla mnie bardzo niezwykłe, że zobaczyłem coś, o czym tylko słyszałem, co znałem z książek o gatunkach ginących i że spotkałem to właśnie we własnym ogródku. Ir dar trumpai pabaigsiu, čia matau Algirdą Bacharevič, tai mes esame apkalbinėję, kokios yra nuostabios, sakykime, Facebook'e esame aptarinėję, kokios yra nuostabios ilgaodegės zylės, tarkim. Rozmawiałem już tutaj z kimś o sikorkach, które mają... Tak. Też o ptakach? Nie. Rozmawialiśmy już o sikorkach, jakim gatunku, z długim ogonkiem, ale nie wiem, o jaki gatunek chodzi.
bet tokie maži paukščiai tokie, tai, bet kaip kokie. Žodžiu, tai yra tokie maži, nuostabus paukščiai, kurie pavasarį, tarkim, pasirodo ant karklo ir atrodo kaip šiek tiek didesni kačiukai, negu kad tie karklo žiedai. I że są tak niewielkie, jak właściwie, jak wielkości są kwiatów właśnie orchidei, tych gatunków chronionych. Taip, kad man dažnai pasitaiko tokios šventės ir netgi man šventė gali būti, kai, sakykime, atsistoji savo kieme ir girdi, kad nei ten kokie nors žmonės kažkur tolumoje keikėsi, nei koks nors traktorius ūžė, tiesiog kažkokia ramybė, kaip dabar, sakykime, čia ir paukščiai čiulba. Ir aš tada visada džiaugiuosi tomis akimirkomis, kai niks nešaudavo, pavyzdžiui. I życie na wsi jest dla mnie nieustającym świętem, właśnie dzięki temu, że słyszę śpiew ptaków, że nie słyszę traktorów, nie słyszę myśliwych, nie słyszę klnących sąsiadów, tylko właśnie mogę wyjść w pole i posłuchać śpiewu ptaków. Gali pasakyti, ką man sakė apie šitą garsų sieną, apie paukščius. Bet tai čia ne pas mane. Gerai. Rzeczywiście tutaj w tych najnowszych wierszach Benassa, które chcieliśmy pokazać, jest jednym z tematów są właśnie zagrożenia ekologiczne, jest różnorodność gatunków, jest właśnie przyroda, ale drugim tematem jest też Wilno, z którego się Benass wyprowadził, ale właśnie o którym pisze. I kolejny wiersz, który chcieliśmy tutaj przedstawić, to jest wiersz o targu kalwaryjskim. Na ulicy Kalwaryjskiej w Wilnie jest bazar, targowisko, z którym Benass ma swoje osobiste wspomnienia. Zresztą są też one przyrodnicze. Skaitau. Tak, to proszę. Kultūra. Vaikystėje Kalvarijų turgus viliojo savadarbiais akvariumėliais, kuriuose knibždėjo keistos žuvytės, inteligentiški trumparegiai guramiai, jų labiausiai ilgiuosi mušeikos ir savižudžiai gaidukai, skuduriniais pelekais plėvesuojančios gupijos, išsipūstę skalerai, nevėkšlos auksinės žuvelės, usotikiems argiai šamukai spindintis neoną ir kitoks gėris. Pasitaikydavo šiek tiek augmenijos, kriptokorinų, valisnerijų, elodėjų, salotinių pistijų, kurias vadinome vandens kopūstais. Sulaukęs 12 metų jau turėjau savo akvariumą, žiopsodavau į jį valandas ir žuvis man atskleisdavo kur kas daugiau pasaulio keistybių, nei perdžiūvė lietuviškos tarybinės enciklopedijos straipsniai. Pavyzdžiui, gupijos vedė ūgtelėjusius jauniklius, ciklazomos saugojo atžalas burnose, o kardonešių patelės užsimaniusios galėjo virsti patinais. Netrukau sužinoti, kokia svarbi žuvims yra kultūra. Be jos mailius neišgyventų. Vyriškiai prekiavę vandens augalai, žuvelėmis ir jų maistu prilygo burtininkams. Ar turite kultūros? Klausdavau jų. Kultūra tokia mažutė, kad ant prekystalio jos nematyti, kainavo gal 50 kapeikų. Nežinau, tai daug ar mažai, už 10 ml vandens su gyvomis dulkėmis, bet duonos kepalas atsijo 36 kapeikas. Nežinau, tai daug ar mažai šaly, kurioje oficialiai vaikų darbas nebuvo išnaudojamas. Tai yra už darbą berniukams ir mergaitėms nemokėjo. Įsigytą kultūrą tenka veisti. Tam parankus du būdai. Pirmas – įlašinti pieno, tokia kultūra labai netvari. Antras – užplikyti sausos žolės likučių arbatą. Žinoma, yra ir trečias būdas – dulkelės noriai minta banano žievė. Tik kur gauti banano eiliniam okupuotos valstybės gyventojui? Kultūra tai vienalastės būtybės, klumpelės, jos gali judėti ir susirasti maisto, o gali pasigaminti angliavandenių, gerai nusiteikusios klumpelės ima dalintis. Mokslininkams prireikia šiek tiek laiko suprasti, kad auga ne vien augalai, o gyvuoja ne tik gyvūnai, ne viską pavyksta sumesti į dvi krūvas, ima ir atsiranda kas nors trečia, kokia smulkutė kultūra, pajėgi sugriauti nevykusią klasifikaciją. Mano namus seniai apleido vandens padarai, o aš iš Kalvarijų turgaus išgrūdo savadarbius akvariumėlius, žvelgiu į savo kūdrą ir svarstau, kiek daug joje nemokamos kultūros, kiek daug ciklopų, dafnijų ir kitų gyvių, kuriais galėtų misti margaspalvės akvariumų žuvis. Kultura.
Kiedy byłem mały, targ kalwaryjski kusił akwariami domowej roboty. Tłoczyły się w nich cudaczne rybki. Inteligentne, krótkowzroczne górami. Za nimi tęsknię najbardziej. Brutalne bojowniki samobójcy. Głupiki o powłóczystych płetwach. Nadęte skalary. Wątłe złote rybki. Wąsate kiryski. Błyszczące neonki i inne skarby. Trafiały się też roślinki, zwartki, nurzańce, moczarki, czyli wodna sałata. W wieku 12 lat miałem już własne akwarium. Wpatrywałem się w nie godzinami, a ryby odkrywały przede mną dziwność świata lepiej niż teksty zasuszone w radzieckiej encyklopedii. Na przykład głupiki rodzą się już podrośnięte. Pielęgnice ukrywają potomstwo w pyszczkach, a panie mieczyki mogą zmienić się w panów. Wkrótce dowiedziałem się, jak ważna dla ryb jest kultura. Bez niej narybek nie przetrwa. Faceci handlujący roślinkami, rybkami i karmą byli jak czarodzieje. Pytałem ich, czy macie kulturę? Kultura, tak drobna, że niewidoczna na ladzie. Kosztowała z 50 kopiejek. Nie wiem, czy to dużo, czy nie, za 10 ml wody z żywym kurzem. Za bochenek chleba płaciło się 36 kopiejek. Nie wiem, czy to dużo, czy nie, w kraju, gdzie oficjalnie nie wykorzystywano pracy nieletnich. To znaczy chłopcom i dziewczętom za pracę nie płacono. Nabytą już kulturę trzeba pielęgnować. Są dwa sposoby. Pierwszy. Wlać kroplę mleka. Taka kultura jest bardzo nietrwała. Drugi. Zagotować napar z resztek suchych ziół. Oczywiście jest też trzeci sposób. Kultura chętnie się pożywi skórką banana. Tylko skąd mają wziąć szeregowy obywatel okupowanego kraju? Kultura to organizmy jednokomórkowe, pantofelki. Są zdolne do ruchu i mogą zdobywać pokarm, ale mogą też produkować węglowodany. Kiedy dopisuje im humor, zaczynają się dzielić. Naukowcom trochę zajęło, zanim zrozumieli, że rosną nie tylko rośliny, a żyją nie tylko żyjątka. Nie wszystko można podzielić na dwie kubki. Ni stąd, ni zowąd pojawia się jakaś trzecia, drobna kultura, zdolna obalić błędną klasyfikację. Mój dom już dawno opuściły stworzenia wodne, a z targu kalwaryjskiego wyeksmitowano akwaria domowej roboty. Patrzę na swoje bajorko i myślę, ile w niej darmowej kultury, ile oczlików, dafni i innych żyjątek, którymi mogliby się żywić pstrokaci mieszkańcy akwariów. Tej Beny, proszę Cię, żebyś pokomentował ten wiersz. Cape Nori Grey. Aż poproszę autora, żeby jednak skomentował ten wiersz w jakiś sposób. Dlaczego go wybrałeś? Kodėl išrinkai šitą eilėraštą? Tai aš tiesiog išrinkau du tos eilėraščius, kad parodyčiau, na, ką pastaruoju metu, būtent kokios temos mane domina. Tai viena yra būtent tos gamtos naikinimo, o kita būtent Vilniaus šiek tiek tam tikrų vaizdų. Więc wybrałem te wiersze po pierwsze dlatego, że chciałem pokazać, czym się teraz zajmuję, co mnie teraz przejmuje i czym żyję, te właśnie ekologiczne tematy, oraz żeby troszeczkę tutaj przywołać również moje rodzinne miasto Wilno.
Ir aš tokius eilėraščius apie Vilnių kaip šitas, jų yra keletas, vadinu senais eilėraščiais, nes aš juos buvau seniai sugalvojęs, bet vis kažkaip atidėliodavau ir paskui vis po truputį užrašau. Tai. I tych wierszy o Wilnie też mam kilka. Jest to taki dłuższy cykl, a nazywam je starymi wierszami, ponieważ to są wiersze, które chodzą za mnie od lat i dopiero teraz się jak gdyby zamieniają w ciało, że to są wiersze, które powstają, znaczy pojawiły się jako idea dużo dawniej, są stare jako idea, a jak gdyby formę swoją zyskują dopiero teraz w tym ostatnim czasie. Aż do Barba Klausu apieszita skunda, gierej, w poezji Benassa bardzo ważne są te wątki właśnie społeczne. Często mnie się wydaje, że mają one taką formę jakiegoś zażalenia albo skargi. Wydaje mi się, że to jest bardzo archaiczna forma poezji, że generalnie poezja często miała taką formę właśnie, znaczy, że to jest jedna z funkcji poezji, skarżyć się, płakać, skarżyć się. Ciekawa jestem, co powie Benass. Nie znam odpowiedzi na to pytanie, wcześniej się nie ośmieliłam go zapytać, tylko dopiero teraz, tutaj z Państwem razem. Właśnie czy poezja jest dla niego taką skargą, czym w ogóle jest, czym dla niego jest poezja? Tai čia, apie ką mes kalbame, tai, vat, sakykime, šitoje knygoje yra toks, tarkim, trumpiausias Benedikto Januševičiaus eilėraštis, kurį parėmė kultūros taryba, ir paskui trumpiausias Benedikto eilėraštis sumokėjęs mokesčius ir, žodžiu, ten jau jis visai mažas. Ta prasme, vienas yra šiaip jau tik tai dalis taško, o kitas dar mažesnė dalis. No, jeżeli chodzi o ten tomik poezji, najkrótszy wiersz Benassa Januszewiczusa, to powiedzmy są tam takie skargi w postaci najkrótszy wiersz dofinansowany przez Radę Kultury, czy najkrótszy wiersz dofinansowany przez Radę Kultury po odliczeniu podatku. Tai va, bet aš tai, sakykime, to nevertinu kaip skundo, o būtent labiau man kelia susierzinimą, nes... Nie traktuję tego jako skargi, tylko raczej jako wyraz wkurzenia. Tai va, nes tiesiog va, pagalvokime tokį pavyzdį, va dabar aš turiu, tarkim, atvykti į Liubliną, kreipiuosi paramos ir man skiria 10 eurų ir aš su tais 10 eurų jau juos paėmęs aš privalau, žodžiu, atvykti į Liubliną, nes kitaip ten paskui nebegausiu finansavimą. Więc na przykład muszę Państwu powiedzieć, że kiedy zwróciłem się, jest to naprawdę wkurzenie sytuacją ekonomiczną twórców na Litwie, ponieważ kiedy skierowałem prośbę o dofinansowanie mojego wyjazdu do Lublina, to dostałem 10 euro. Nu va, tai čia tai toks yra ir tak to wygląda, trudno się... Aš suprantu, kad tai yra toks modelis, kad turi pats kažkokių, sakykime, įdėti ar darbo, ar lėšų, bet yra tam tikri dalykai, kuriuos tiesiog reikia padaryti ir, ta prasme, nu, tu negali už 10 eurų atvykti. Więc wydaje się, że Instytut Kultury, który ma wspierać, no, cały czas liczy, że wszyscy będą jak gdyby bez tego wsparcia i że wyobrażenie, że 10 euro wystarczy, no jest irytujące. Ir mes, sakykime, niekada nesusikalbam su tais, kas skirsto paramą. Oczywiście nigdy się osobiście nie spotykamy z ludźmi, którzy nam przydzielają albo nie przydzielają tych dofinansowań. Nes, sakykime, nu, jie gauna visą algą. Jeigu, pavyzdžiui, jie irgi gautų tik tai dalinę algą, kaip mes gaunam dalinę finansavimą, tada atsirastų kažkoks tarpusavio supratimas, o dabar yra toks visą laiką nesusikalbėjimas. Tai va čia viena tokia yra pusė to. No to właśnie już zamykając ten temat, chcę powiedzieć, że to właśnie jest spotkanie i rozmowa z ludźmi o
zupełnie w innej sytuacji, że pracownicy instytucji kultury mają swoje pensje, a my właśnie dostajemy jakieś tam dofinansowania i nie ma między nami porozumienia. Nu va, o kitas momentas, vat, grįžtant prie skundo, tai aš prisiminiau tokį žmogų, Joną Bretkūną, kuris gyveno XVI amžiui. A jeszcze jak gdyby przy temacie skargi przypomniał mi się, kiedy teraz taka postać z literatury litewskiej, Jonas Bretkūnas, żyjący w XVI wieku, tłumacz Biblii. Taip, jisai yra apskritai laikomas lietuvių raštijos puoselėtojų ir yra pirmasis žmogus, kuris visą Bibliją išvertė į lietuvių kalbą. Jest to autor pierwszego przekładu Biblii na język litewski i uważa się go za ojca litewskiego piśmiennictwa. Ir žodžiu yra išlikę jo laiškų rašytų, jis gyveno Prūsijoje. Autor ten mieszkał w Prusach i pozostawił po sobie listy, Kuriuose jisai maldauja kunigaikščio paramos, nes negali išgyventi iš tos žemės, kurią turi, nori versti Bibliją, o pragyventi neturi iš ko. I w tych listach skarży się on i właściwie prosi, żebrze takiego mocnego słowa użył Benas, zwraca się z prośbą do swoich kościelnych przełożonych, żeby jak gdyby pomogli mu finansowo w trakcie, kiedy on tłumaczy i przekłada Biblię. Na, o dar galima, sakykime, žvelgti, aš, pavyzdžiui, orchidėjas laikau augalų pasaulio menininkais. Orchidėjas laikau augalų pasaulio menininkais. Menininkais augalų, orchidėjas. Orchidėja? Taip, to orchidėjos yra augalai menininkai. Bet pradžios nie. Kad orchidėjos yra augalai menininkai. Okay, gerai. To będzie początek zdania. Orchidee są artystami wśród roślin. Jos yra priklausomos nuo grybų, kurie jas globoja, maitina. Ich życie jest zależne od grzybów, z którymi żyją w symbiozie, którymi się opiekują. Viskas prasideda, tarkim, nuo mažos sėklos, kuri orchidėjos sėkla yra kaip dulkė, tokia visiškai miniatiūrinė. Wszystko zaczyna się od nasionka orchidei, która jest tak maleńka jak drobina kurzu. Bet jeigu jis sutinka grybą, tai po žemę dar gyvena 7, 10, daugiau metų. Ale jeśli ta drobinka kurzu, to nasionko orchidei zetnie się z właściwym grzybem, to zaczyna rozwijać się i żyć, i wzmacniać się, i rozprzestrzeniać. Na tai va, tai čia toks ir atsakymas, kad, sakykime, gali nebūti paramos ir tada tos meno kultūros bus mažiau ir, va, tarkim, tas grybas galėtų nesirūpinti orchidėjomis, jos nebūtų tokio augalo gražaus ir įspūdingo, o dabar orchidėjos, jeigu jos maitina grybas, pavyzdžiui, gali metus leisti savo neaugti, reiškia, pramečiuoti. Więc ten obraz jak gdyby odzwierciedla stosunek między artystą i tymi instytucjami, które dofinansowują, że tylko dzięki tym grzybom, dzięki dobremu dofinansowaniu może rozkwitnąć tak piękny kwiat jak orchidea. Tai va, o šiaip apibendrinant noriu pasakyti dar vieną sakinį, kadangi vis dėlto, sakykime, tas taškas kultūrinis jis vis dėlto yra visas, o ne tik tai mažas trikampiukas, kokį matome, tarkim, knygos gale, tai va ta kultūra yra ir parodo, kiek va, daug nemokamo darbo žmonės padaro, kad mes va, tai, ką mes turime, tai yra daugybė žmonių, kurie atliko tą didžiulį darbą, pirmiausia, ir be paramos. O tiesiog darė, dirbo, kiek, sakykime, yra tėvai, kiek skiria laiko, kad užaugintų vaikus ar muzykantus, ar kokius dailininkus. I ta plansza, ten wiersz, który mówi o dofinansowaniu, najkrótszy wiersz Benasa Januszewiczusa dofinansowany przez Radę Kultury, jest właściwie taką ikonografiką pokazującą, ile jest tam pracy właśnie twórcy,
za którą nie otrzymuje wynagrodzenia. Taip, mes netgi nežinome, sakykime, apie tą grybą, kuris augino orchidėją, juk neseniai net sužinota, nes iki tol tai, matai augalą, bet neaišku, kaip jisai ir kažkodėl, pavyzdžiui, pasėjus, jis neišdygsta, sakykime, kažkur. Žodžiu, ta prasme, tai yra nematoma darbo didžiulė dalis. Tai tiek. A z drugiej strony właśnie podkreślić trzeba wagę tego dofinansowania, że ono jest niewidzialne, ale daje tak piękne efekty jak kwiat orchidei. Galibuti nie raz kundu, bet kuo darira, beto kad galibuti, galibasakiti, kad tu savo pikta, suerzinima pasakiti, bet kuo dar gali buti, nie knigoja w kitej, kad kuo dar galibuti poezja. Ponieważ moje pytanie było takie, że może być skargą, ale czym jeszcze może być wiersz, wypowiedź poetycka, wypowiedź artystyczna, to teraz wróciłam do początku mojego pytania, żeby jeszcze o to się dopytać. Manifest. Bendravimas. Jest byciem razem. No, nie pokalbistik. Bendravimas to jest bycie razem, tworzenie wspólnoty. Tai būdas pasakyti savo kažkokias išdėstyti poziciją. Sposobem na wyrażenie właśnie swoich poglądów, swojego punktu widzenia. Žaidimas. No oczywiście też zabawa, o której nie powiedzieliśmy, a zabawa žaidimas labai svarbus, pamiršau pasakyti. Tai nes dar tiesiog grįžkime tada prie eilėraščių daiktų, kuriuos mes truputį praleidę. Mówiłam już na początku wystawy, że ten wiersz, najkrótszy wiersz Benasa Januszewiczusa nie jest jedynym wierszem konkretnym i wizualnym w jego twórczości. Są takie tomiki wierszy nazywane wiersze rzeczy i Benas chciałby jeszcze właśnie wrócić do tamtych tomików, coś powiedzieć. Taip, tai buvo tokia mano mintis, kad, sakykime, pradėta plėtoti 90-aisiais. Miałem taki pomysł, który zrodził się w latach 90. Mes gyvenome tokio kapitalizmo pradžios tokiomis sąlygomis. Na początku kapitalizmu, w czasie transformacji, kiedy właśnie zmieniała się gospodarka. Ir žodžiu, kad būtent kad bandžiau tai teikti, kad eilėraštis irgi turi būti naudingas ko nors. I wtedy miałem taką myśl, że wiersz powinien być też pożyteczny, użyteczny, powinien do czegoś służyć. Taip, ir tokiu būdu atsirado eilėraštis vizitinė kortelė, eilėraštis pašto ženklas, eilėraštis diskelis ten. I wtedy właśnie w tomiku Wiersze rzeczy pojawił się wiersz, karta wizytowa, pojawił się wiersz, znaczek pocztowy i tego typu wiersze. Tai pirmieji variantai manęs netenkino, jie buvo prastos kokybės ir tai man buvo pamoka, kad aš turiu pirmiausia gauti kažkokį padorų kompiuterį ir viską daryti pats. I pierwsze efekty pracy z tymi wierszami, rzeczami robiłem na starym komputerze i efekty graficzne mnie nie zadowalały. I zrozumiałem, że potrzebuję dobrego komputera, żeby to wszystko zrobić jak najlepiej samemu. Na ir paskui jau kai šiaip aišku būtų gerai, kad jie dar iš vis tikri daiktai galų gale būtų. Tikri daiktai apčiuopiami. Oczywiście w takim doskonałym wydaniu byłyby to prawdziwe przedmioty. Bet aš galų gale vis dėlto padariau tokius spalvotus irgi puslapius, kurių eksponavau nuo 2006 metų iki 2010 surengiau 14 parodų. Ale udało mi się stworzyć bardzo dobre kolorowe grafiki właśnie tych przedmiotów, wierszy przedmiotów i miałem kilka takich wystaw w latach 90. nie,
po 2000? Nuo 2006, nes aš A, 2003 od galų gale 2006? 2003 galų gale įsigijau kažkokį kompiuterį, su kuriuo įmanoma tai padaryti. Czyli już w XXI wieku, w pierwszym dziesięcioleciu XXI wieku te właśnie wiersze miały swoje wystawy. Tai va, ir, žodžiu, paskui dabar neseniai tik supratau, kad tai kažkas panašaus jau yra tikrovėje. Tai, ką aš dariau tais eilėraščiais daiktais, yra atsiradę, pavyzdžiui, tokie tarsi knygynai, bet kavinės, tarsi bibliotekos, bet vaikų žaidimo aikštelės ir taip toliau. Więc było coś proroczego w tym moim pomyśle, coś takiego proroczego dotyczącego rzeczywistości, która nas czeka w kapitalizmie, że wszystko musi być bardzo użyteczne. To znaczy wiersz musi być użyteczny, ale na przykład powstają biblioteki, domy kultury, księgarnie, kawiarnie, że pojawia się ta dodatkowa taka funkcja użyteczności, że pewne rzeczy nie wystarczą, musi też coś być pożyteczne, użyteczne do konsumpcji. A to tak, nie znał. Dobrze, Benej, bet ar yra tau poezja paguoda, kaip aš sakiau, kad yra man. Chciałam się spytać jeszcze, czy w tej charakterystyce poezji, czym ona może być, jest pocieszeniem. Czy może być pocieszeniem? Tarkim taip. Tak. Zerkam, czy wyczerpały się moje pytania przygotowane dzisiaj na to spotkanie. Wydaje mi się, że tak. Chciałam spytać Państwa, czy nie macie Państwo pytań do autora? Nie chcecie skorzystać z okazji i jeszcze się o coś zapytać? Tak? Tak, słychać? Ja mam pytanie takie, bo bardzo zainteresowała mnie ta koncepcja patrzenia na krytykę literacką. Ale w dalszym, jakoś ją zrozumiałem oczywiście, natomiast dla mnie bardzo ciekawe było to w dalszym kontekście Państwa rozmowy, gdy była mowa o orchidei i o grzybach. Czy przypadkiem nie jest tak, że tym grzybem dla orchidei może być krytyka literacka, która, jak wszyscy doskonale wiedzą, potrafi być literaturą, potrafi być dziełem sztuki. I teraz w momencie, kiedy ona interferuje i jest w kontakcie, żywym kontakcie z poezją, wychodzi z tego coś pięknego, coś nowego. Czy taka koncepcja jest bliska autorowi, czy gotów byłby ją przyjąć? Dziękuję za pytanie, za piękne pytanie i za piękne słuchanie i przetłumaczę autorowi to pytanie. Labai sudomino tavo ta koncepcija, kad eilėraštis yra gyva būtybė ir kad komentuoti kritika žinai, yra kaip nužudyti eilėraštį. Bet tas žmogus paklausė, ką tu manai apie ar kritika nėra tas grybas, kuris kaip ir pinigai, kaip finansinė parama irgi gali skatinti kūrybą tapti tokia gražia gėlė. Nu, sunku pasakyti, nes čia mat yra tokia problema ir kalbėjimo, ir rašymo, kad galbūt ne visada pavyksta pasakyti tai, ką nori, o kitas dalykas vėlgi galima įvairiai interpretuoti ir tarkim, tokia paviršutiniška kritika, kokios turbūt dažniausiai būna, tai šiaip, na, mano erzina tiesiog, erzina, įkvoja energiją ir mano, pavyzdžiui, mintis yra, kad vis dėlto norint kažkaip sėkmingai rašyti ar šiaip užsimti bet kokią kūrybą, turi
atsiriboti nuo ir kritikos, ir šitą nuo kažkokių intrigų, nuo kuo labiau pavyksta vat, nuo to pabėgti, sakykime, tų problemų kažkokių, būtent santykių su kitais kolegomis ir būtent tų išgyvenimo dėl kažkokios neigiamos kritikos ir tu, pavyzdžiui, matai, kad tas galbūt jis net nesuprato, ką tu norėjai pasakyti, žodžiu, kiek pavyksta nuo to atsiriboti, tiek vat, sėkmingai gali, žodžiu, toliau paskui gyventi ir rašyti. Nes šiaip tie visokie neigiami atsiliepimai labai daug atima irgi jėgų. Trudno powiedzieć, czy można taką rolę przypisać krytyce literackiej, bowiem często jest ona jednak, nie jest literaturą piękną, często jest płytka, często jest powierzchowna, denerwująca, nie wnosi nic, nie inspiruje i właściwie sukces poetycki może zagwarantować tylko odcięcie się od krytyki, oddalenie się od niej i jak gdyby odsunięcie jej na dalszy plan i pójście swoją drogą. Jest to krytyka krytyki politycznej. Tak. Literackiej. Tak. Jako formy Tak. literackiej. Tak. Ale to nie oznacza, że krytyka literacka nie może być wielką formą literacką. Może I być. wtedy, tak Tak. jak zakładam, ta możliwość istnieje. Bet kritika yra tikra literatūra, tikras skaitimas, pokalbis. Tai taip, tai aš sakau, kad čia niekada negali visko aptarti, visų briaunų. Ir va, kaip, sakykime, su šitą knygą po 111 tų taškų aš supratau, kad dar galėtų būti irgi 111 visiškai kitokių. Bet aš norėjau tiesiog vieną pavyzdį pasakyti kritikos, sakykime, iš pradžių 2010 metais atsirado pas mus slemo varžybos. 2010 metais ėmė atsirasti poezijos slemas, tie tokie vat skaitimai. Kokiais metais? 2010. Okej, w 2010 roku pojawiły się u nas slamy poetyckie. Taki przykład. Taip, ir, sakykime, aš juos iš karto įsivėliau, bet, tarkim... Od razu w to wszedłem. Bet va, tarkim, literatūros didesnė bendruomenės dalis juos tiesiog ignoruodavo. Natomiast ja od razu w to wszedłem, bardzo to polubiłem, ale generalnie slamy były ignorowane. Bet paskui maždaug po 5 metų imtas apie slemą kalbėti vat, būtent diskusijose apie poezijos kažkokias va, problemas. Po 5 latach pojawiły się pierwsze dyskusje na temat slamów. Bet tos diskusijos maždaug atrodydavo taip, o vat, vienas sako, o vat slemas reiškia, o kitas, aha, slemas reiškia, nu žiūrėk, kritikai. I mniej więcej te dyskusje wyglądały tak. O, slam poetycki. Slam poetycki. Nes ir jos galėdavo tęstis kokį pusvalandį ar ilgiau, bet visai įdomu, kad jie niekada tie kalbėtojai nebuvo atėję į slemo renginius. I takie dyskusje toczyły się po pół godziny, przy czym dyskutanci nigdy nie byli na slamie. Tai vat ir būtent ar jų kalbos gali kažką duoti, ar neigiam, ar teigiam nieko. Czyli po prostu takie rozmowy, takie jałowe dyskusje, tego typu krytyka chyba nic nie daje autorowi. No to chyba tak. Jestem na świeżo bardzo też pod wrażeniem łotewskiej poezji współczesnej i odkryłam tam, że jest bardzo popularny nowy konceptualizm. I chciałam zapytać, bo w zasadzie znam sporo twórców litewskich, ale Benasa jedynego jako fascynującego się tym. Pytanie właściwie do was obojga. Czy jest też w Litwie jakiś taki nurt nowego konceptualizmu w poezji? Supratau, pytanie? Kad naujosios vizualinės, konkrečios, konceptualios poezijos sritis, kad yra Latvijoje, kad pasirodė tokia nauja karta žmonių rašančių tokia dvasia. Ar be tavęs yra tokių autorių Lietuvoje? Yra du žmonės, kurie yra išleidę po visą knygą, būtent aš ir Tomasas Butkus, kurie net ne po vieną, bet bent po 2-3 knygas, visas, reiškia, knygas, ištisą knygą. Tai va Tomasas Butkus ir aš. Dwie osoby, ja i Tomasz Butkus.
Tomas Bet Butkus. būtent, kad jų, kurie turi po knygas. I to są dwie osoby, które wydały tego typu tomik, że wydali po jednej książce tego rodzaju. O šiaip tos poezijos tokios, vat, raidžių paveikslai, tokia knyga, kurią vat, sudarėme, reiškia, kad draugė su vat, ir šitos knygos dailininku Gyčiu Skudžinsku, raidžių paveikslai. Mhm. I jeszcze Benas wspomina taką antologię, której jest zresztą redaktorem, w której są takie wiersze kaligrami, wizualna poezja, ale to też jest taka starsza rzecz, bo myślę, że ten nurt łotewski to jest coś bardzo świeżego, najmłodsze pokolenie, tak? O Richarda z Shilejka. Ne, ten jis nėra padaręs. Taip, bet ten yra, vat, sakykime, po vieną ar po kelis įvairių autorių surinkta iš įvairių knygų. Tai yra bent 15 autorių, kurie vat, savo rinkiniuose yra po vieną kitą įterpę, bet sakau, vat, ištisas knygas yra du žmonės. Nie ma zbyt wielu takich twórców, ale właśnie tak naprawdę w dorobku wielu osób są pojedyncze utwory tego rodzaju. Te pojedyncze utwory złożyły się na antologię, ale w zasadzie nie ma w tej chwili ani młodszego, ani starszego pokolenia konceptualistów, poetów konceptualistów. Dziękujemy serdecznie Państwu za obejrzenie wystawy i za przybycie, spędzenie z nami czasu. Aciu, dziękujemy Aciu. Państwu bardzo serdecznie, brawa dla Państwa. Dziękujemy bardzo za Państwa obecność. Prosimy, zostańcie z nami od godziny 16. Kolejne spotkania i premiery. Jest z nami autor z panią Natalią Chrymycz i Algierdem Bacharewiczem. Kolejne spotkania. I tutaj w kolejnych dniach, aż do niedzieli spotykamy się. Także zapraszamy do rozmów. I jeszcze raz Wam dziękujemy za wspaniałą wystawę i rozmowę, pogłębiającą wiedzę też o litewskiej literaturze współczesnej.